akan cek isi kulkas lagi. Tapi karena menurut aku sisa makan ini masih lumayan banget, kayaknya besok aku nggak ke pasar dulu. Cuma tadi pagi aku udah ke tukang sayur, beli yang bener-bener udah habis, kayak bawang merah, bawang putih, sama aku pengen bikin pastel tutup gitu, jadi aku beli kentang dan buncis. Oke, langsung aja ya, sekarang kita cek sisa-sisanya. Ini di bagian freezer yang atas ada ayam fillet. Ini udah aku beli 2 minggu yang lalu, belum diapa-apain. Terus ada ikan giling yang aku beli 1 minggu yang lalu, separuhnya udah aku bikin pempek. Udah di bagian paling atas tinggal itu aja, si udang-udangnya udah habis. Ini bumbu. Cara nyimpen bumbu aku udah upload di video sebelumnya juga ya. Ini tuh cuman aku pengen ngetes aja tahannya berapa lama. Ini kayak lengkuas, kunyit, sama jahe yang aku simpan beku. Di video sebelumnya aku juga simpan yang di dalam air gitu, yang direndam. Nanti kita cek di kulkas bagian bawah. Terus ini jagung yang kemarin udah aku rebus sebentar, jadinya awet banget kan, nggak kayak kita nyimpan jagung yang masih segar. Terus ini ada ayam potong kemarin kan rencananya pengen aku ungkep buat bekal, cuma karena makanan malam tuh suka nyisa atau aku bikinnya kebanyakan, jadi bekalnya dari itu aja. Ini bakalan aku masak lusa deh kayaknya buat lebaran. Terus ini juga ayam fillet yang potongan gede, ini udah 2 minggu kan, ini bakalan aku bikin jadi sate. Karena waktu aku bikin sate yang videonya udah aku upload, bumbu kacangnya masih nyisa, kayaknya sih masih bagus, nanti aku cek dulu. Ini lele tinggal 1 lagi, yang satunya udah dimasak kemarin. Terus ini ada cekernya juga segini, 1 lagi udah turun ke bawah karena nanti mau aku masak. Minggu ini aku masak apa, aku bikin videonya cuma belum kelar, bakalan aku upload besok atau lusa. Di kulkas bagian bawah ini ada tahu kuning yang basah sama yang kering. Semuanya tuh udah aku masak separuh, jadi tinggal separuhnya aja tuh. Terus ini di jeruk masih banyak, coba kita cek. Nah, masih bagus banget kan, masih lembut, dia nggak kering. Biasanya kalau ditaruh gitu aja, jeruk-jeruk ini bakalan kering terus airnya habis kan, sayang banget. Di video sebelumnya aku sempat upload cara nyimpen selada. Minggu ini tuh aku sempat beli sayur online, sayur hidroponik. Ini tinggal selada, si pakcoynya udah habis. Di video sebelumnya aku jelasin gimana caranya biar selada yang layu itu segar lagi. Kalau kalian pengen tahu, kalian tonton video sebelumnya ya. Terus ini ada cabenya, karena aku nggak makan cabai setiap hari, jadi buat aku ini masih lumayan banget. Udah basah tisunya, nanti aku ganti. Ini masih bagus, masih segar. Ini aku simpan. Mungkin bakal aku tambahin cabai keriting beberapa hari lagi. Ini serai yang udah 3 minggu, ini juga masih bagus banget. Yang udah lama banget ini ada kol, kayaknya ini udah 2 mingguan lebih, 2 mingguan ya. Ini masih bagus, separuhnya udah dimasak, tinggal segini aja. Bawang merah yang halus, ini yang lama ya, tinggal segini. Oh, aku udah beli lagi kemarin, ada sedikit lagi. Kalau bawang putihnya udah habis. Ini pempek aku bikin kemarin, bikinnya cepet aja, jadi gede-gede dan tinggal segini. Terus ini ada daun bawangnya juga tinggal segini. Aku rasa ini cukup lah ya buat beberapa hari ini. Nanti kalau emang aku belanja minggu ini, belanja di tukang sayur, semuanya bakal aku update. Nah, ini yang udah aku simpan 3 minggu yang lalu. Airnya juga nggak bau loh, ini belum pernah aku ganti dan masih bagus kan. Lumayan nih buat alternatif nyimpen bumbu dapur selain yang ditaruh di freezer tadi. Terus ini seledri
seledri juga masih lumayan banyak dan masih bagus. Ini juga udah semingguan. Biasanya kan seledri cepet banget keringnya, cuma ini oke, masih awet. Di sana tuh ada kurma, terus ini ada toge, tinggal dikit. Separuhnya udah aku masak, nanti mau aku bikin jadi tahu isi atau campurin bakwan. Nah, ini ada tomat, tinggal segini, udah basah-basah gini. Nanti mau coba aku keringin, terus aku simpen ulang. Ini bawang merah halus yang tadi aku bilang, kayak bakalan aku simpan di freezer dulu deh. Ini tekwan yang baru aku bikin kemarin, karena anak aku lagi males banget ngunyah udang, jadi biar lebih gampang aku bikin tekwan. Inilah yang menghabiskan seluruh stok udang aku. Nanti sore aku pengen bikin ceker. Ini yang udah aku turunin satunya lagi masih di freezer. Ini tadi pagi aku udah ke tukang sayur, aku beli ini bawang putih segini 6.000, bawang merah segini 10.000. Maaf ya pakai kantong plastik, karena kan kalau di tukang sayur udah di packing gitu. Terus ini kentang 10.000 dan buncis ini 9.000, semuanya 35.000. Sama yang kemarin aku beli sayur 20.000, berarti tambahan aku buat belanja kebutuhan dapur minggu ini 55.000. Nah, fix jadinya minggu ini aku nggak ke pasar dulu. Aku mau ngabisin isi kulkas, dan menurut aku itu masih cukup banget dan bisa aku akalin lah gimana itu cukup buat 1 minggu ini. Dan aku juga selalu stok telur kalau aku pengen buru-buru atau lagi males banget masak atau lagi capek. Kayak semalam aku sempat jajan sih. Nah, masak yang minggu kemarin itu aku bikin videonya, jangan lupa tungguin, bakalan aku upload nanti atau besok atau lusa. Terus kalau dihitung-hitung aku 3 minggu cuma ngabisin 400.000, nggak nyampe. Tapi itu di luar buah ya, karena aku selalu beli buah buat sarapan. Kita nggak sarapan yang berat. Belanja mingguan itu buat aku jauh lebih hemat daripada aku belanja setiap hari ke tukang sayur. Belum lapar matanya, belum ribet lagi masaknya satu-satu. Kalau udah disimpan kayak gini, semuanya kan udah dibagi per porsi makan, bisa diirit-irit sesuai porsi makan. Pokoknya gitu deh. Ya udah segini aja videonya. Terima kasih.